Hazen juba. Здорово, здорово. Вставляй, вставляй, Марк, вставляй. Вставляй. Диса есть! Денька! Palliga julgem, palliga. Hästi, lükka. Hästi. Стань, Дмитрий. Саня. Можно выйти? Можно выйти? Боковой! Bravo, bravo, coppa, coppa. Niente là, voglio, niente là. Come on, hey! Take the way to the road. Take the way to the road. Margo! Bravo. Poco un attimo, Алло! Давай, Марк!
otsivad, olge valmis! Võtku Kimmel kokku, nüüd rahulikult. Jokaner, sõige sisse kasti! Rudi! Lange, Rudi, nii kui elada. Hetkel elada. Kohtunik, sult oli. Video on. Kimmel! Välja! Kasti markeerimine ei lase tenderdada! Margo, sa ei saa pea või? Margo, pea ära võtta. Veel Margo alla. Tõsta ja aktiviseerida. Külgeed, Ruudi lange. Ootad siia laevale. Värava poolt, Kohtlev! Mairol on lähemale. Kimmel lange, julgestu. Sa võid kokku ka võtta. Vahetus! Марк есть! Здорово, иди, Марк, обыгрывай. Rahu, seisa. Julgestus tuleb. Ja Ruudi nüüd lähemale. Hästi. Ja toogu maha, siis julgestus. Тока, поднимай! Kimmel, kus on pall? Stop, Kimmel, stop! Ole seal, rahu. Rahu, lange. Rahu. Vaata, Rudi, nad jooksevad sügavalt käest, on ju. Под тобой есть камера. Vastu. Üles, Mairu! Диша. Спина у тебя. Tõsta!
julgestus. Margo, anna info. Tõsta, nüüd on vaja vastu tulla. Jälle julgestus, hoia palju, hoia, ära kiirista, hoia. Nad peavad ka jooksma, hei, rahu. Organiseeru jälle sealt keskelt, palun. Meie rahu, Pukka, jäta Margole. Кому мяч отдать? Mairo on ju, las Prosa jookseb, anna Mairole. Anna Mairole! Anna info, Klanberg! Kui ta läheb liinist välja! Marko, see sama olukord saab said aru, mis ma mõtlesin? Margo, sa said aru või?
Marko, sa oled peidus ju, Margo. Ei, ära... Kimmen alla. Mä syvältä juoksu tulee. Хорош, näin, parempi välittää. Mairo. Siitä tulee tätä kun yllätyksenä, että teevät joukkuun. Tää kun ne sulkakana koko ajan teevät sitä, on jo. Tää kun yllätys, oikein niin valmis. Niin kun on täällä puuta yleensä puolella. Markus, se on siis paikka. Обязательно не Hästi Kimmel, õige! Suora! Vasak jalg! Rudi, klaavale lussilla, Rudi! Nurkka alla, Mairo! Nurkka, Mairo! Tee kõrgel! Mairo, no anna info! Kokku, Marko, kokku ja julgestus! Silmad!
No autti taas! Werner on maa! Werner! Kehosen nyt Glasberg! Nukkalla, vaihdo! Ja, băi! Oră, Vedea! Kiinni taha jälle vaata! Varava pois! Kehosen, Margo! Uudi lähemale, Luussiolle, Potsepp, Andre, tuleta mees, Andre, sa oled siin! Ääred lahti! Taas, mine laiusesse!
Andre, ole siinä, ja, ole siinä. Vaatte, teillä on siellä yläkaalta, on yksintä siellä. Info, Werner! Вара, Киммел, вара. Koppu Kimmel, bravo. Хорош, Альба. Давай, дальше.
Sinun Kimmel, sinun. Minä Ruuti, tää ei oo sulle järkeä. Minä diagonali. Minä listi julket. Rauha. Miska, stoppa fora. Joas, Kimmel, Joas. Kaite! Hoppa! Почему он отдал? Sintikaa vaan, Ruuti. Sintikaa vaan. Ja. Tuleekaan Andre. Tule. Teine pail siis, kun te teette pikkaga, teine pail, hei!
Tarkastus. Саня, готов? Marko häälega, Marko, mine taha posti jookse!